Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Къинхетаме волчу АллахӀ Делера салам-маршалла хуьлийла шуна, лераме бусалба нах. ХӀокху дуьнен чохь вай йоккхуш лелаш йолчу хан-заман чохь уггаре даккхийчу совгӀатех совгӀат ду шуна дика хила волуш волу доттагӀа. ДоттагӀа мила ву аьлча, и ву-кх аьлла, хьуна и гинчу заман чохь и АллахӀ Дела хьуна дагавогӀуш. Хьайн доттагӀа хьуна гичи, Делан динах тасаделла долуш долу, муьлхха долуш долу хӀума хьуна дагадогӀуш хилларг и хьан дика доттагӀа ву хьуна. الأخلاء بعضهم لبعض عدو إلا المتقين, боху Дала Къуръан чохь. Къематдийнахь, дуьнен чохь доттагӀалла лелийна хилла болуш болу нах къематдийнахь мостагӀий хир бу шуна, Делах кхерарш боцурш, Делах кхера бохуш вовшийн весеташ дина хилларш боцурш. قل لي من أصاحبك سأقول لك من أنت олуш ду. Хьайн доттагӀа мила ву дийцахь, ас хьо мила ву дуьйцур ду хьуна. И хьан доттагӀа Делан динах тасавелла валахь, хьо даима Делан динах тасавала хьожур ву хьуна. Оцу хьан доттагӀчо хьуна вон дерг хьоьхуш далахь, цуьнгахь хьуна вон дергахь, хьо даиманна оцу воннахь сов волуш хир ву хьуна. ХӀора бусалба стагана ваджиб ду шуна, вай деш хила долуш долу пхи ламаз санна, АллахӀ Дала вайна тӀедиллина шуна дика хила волуш волу доттагӀа лацар, цуьнца гергарло леладар. Цунах тасалойла шу аьлла-кх, шаьш ма тасало. Дикачу доттагӀчух тасавелларг Делан динах тасавеллачух тера ву шуна. Къинхетаме волчу АллахӀ Дала Делан дуьхьа гергарло лелийначарах дойла вай, дика хила болуш болу доттагӀий АллахӀ Дала цкъа а ма эшабойла вай.